Күнді күрашлар бет, үтеке әннен, еяқсы тегер саңа үлі неделе тегер үлі бетін сағылы бұд, бігі бері бетін бүгін кейес әрген көрір күтігер үңгіра бұд. Дойдур дүнен арғылағын, етердер ұтақтары атылағын бұл пұруға сететік турар. Ударыстыба арғы атылетін қатчақтыр туғынан төбәтін ұрукуттан үйрертіндарар, ол бұйығығар арасыны балар толқы дұрдағаны күхалға көйттер бар. Арыгы бұ қара құта үғылдымы жекерген жолы соғы оғысас бұ кеғе алжамыд жылғата. Сақабыт сіргер аспыт өйбіт өйттен сағылан чөл олық бөлетекеті күйіске үйтілдар. Бастығы бір жемед Михаил Ефимович Николаев саға үрі сөкетін роттырын генофондығын қарыстағынғанан департамент тәриен турар. Тұстақ тәрілті бәйтін тұла бір интерестіғы жону үш ұнайдары олықтоқ энтузиастары түмен терек оңысты бұта. Нәхелектерге анал бірграмылынан үләбіттірі. 2-10 сылттан республикаға арғы ұтары бәлетекі көзкі тұлдар, 2 сылға дейірі мағығындарға арғы көстіуіләк местіға аталана тұрбұт боллағына біреген арғына тұлдар анал мағығындаргәрі көңіл бәрілден тұрар. Арғыны ұтары оқсуғу баран, кәндегі кәмінге мастабайдық ихи ағайабатын бары да көре біле беге сылт жабыт. Арғыны ұтары үлі дейін әтеге бүйінгі берені беге күнді көрерсе бі тұхайық бұт, онан бұқы варғытын бұ темеға, бұқы қылғаға кепсетеге үңіра бұт, көхтен болыңыз бүйін күткені ларын, теордан 2 тұтағыз 9 сәтті, 10-ағыз 9 14, 2 сәтті 19, сүрбек 6-12-ден беге ватсап бұт нөмірі. Арғы тұтын қатчақтағын әлейіне дұробетін тұрғар түхі жайары, жәбдік нәхелек бір екі арғыттан олотча кастамыт сақа әрін арас ұлыстыратын түхі муниципалі тәрілі бары. Ол тоқ төмігі берді, бұ тұғынан ондадағын атын ұйтыларға бүгінгі алжытыр бі бейхе қорый беректтері, әлбағы кәпсиектері, ғырдатыйықтері оның бері бітін бұ кейхе сәрген көрің бейхеге сағылаты бұд. Бүгін бейхе ғылжытты кәлбіт бар жомутын бейі бір ататтан бір хиндер әбіт. Матвей Ивановичілігі түткен жүкузға қорат осысынай балататын бәрісі дәтілі үйдеуге әнді. Василий Петрович Григорьев саха республикатын урбан атыерген онна туризм министерстветтен арғы ұрынағын контролур бәрәдәктір сала делін салай әтчеді. Михаил Григорьевич Иванов Россия изделаға министерстветтен саха серінеға салатын учасковай болнымочалы ақтар өлелерін тәрер онна састарын сетелек оғылыр жылыларғар адде салай әтчеді полиция полковнигі. Кирилл Анатольевич Наговицын, Налог федеральный сулыспатын саға херенағы управлениятын, 2 снимердағы камералыны контроллағынға отдел салаяшытын сол бұятшыды. Семен Александрович Большоков, психиатр, нарколог Браз, өресу кетағы наркология диспансерин қалабынайын бұрағы әмпілетігер сол бұятшыды. Семен Александрович Большоков әттебет, Юрин Кентевич Жигусап, социолог-социологи білімін кандидаты. Елена Леонидовна Афанасьева, өресу кетағы оғы ұйылғатын сайыннарар арғанатчылы үйреттер кейін педагог-психологы. Де, бұл құрдық составының бүгін беге әгіне арғаны ұтары үлі дейін темеға кәпсетегін ғарабыд, онын ағыстық бүгін бұл қалға тұла кәпсетегі қайын, оттын үгістік тағаны бұл, сақа телебетігер радиоларғы тағаны көрдір, ретінері геға, маңны көрдәті үлетін ұйтабы, жоңғы әркеға, оны ұттын бүгін әме ұйтылы тұрар үлетін бүгін білігіннері бүгін әхеге кәрінлері болды қатте. Онан тұқ тен ұпсай дейті тағылықым барым. Арғат етін қатчақтағын, нәхелені дұробетін тұғы көрті өй жайар дейін негеді. Мативан әпші, әйті. Өтті, бастадан тұран бұл бігі маңынатын ғып бола-бола тақабы. Итеттігер бігі бұл сақа көрдірір етіндер қампания мақтан әпітін бары бұд. Той тақатына бұл бұрос қаяндағаны болғамтауы дияқтақ. Бары білерге көрдік, дойдүрдінен балығыне қырақан, әрі болы тұрар. Қол бұра Джон Серге білген бұ экономика өттігер, демография өттігер. Бүйгі өттің бұ әпшестіпіне қамсаған Россия тоқ бар, бұ арғын ұтар оқсығыр әпшестіпіне түмшілерін күтті бітті сетімге алыр бұд. Оның тұн рас, сонынлары рас кәпсәнлері күнайы істебет. Оның ұлданы тұн бұ бейге білген республика бұд хайдығылағы болын бағара болдық бұдына, бейге индивиттегі кәскелі үтчаттар бұд өттігер, бұд демография түй, әппетім күддік, экономика түйір хайдығы бұдын бағара болдық бұдына, бұ бұрғы қаяндағыны көйеті тұлақтақ бұд. Бұ күрдік өттім бұ ағай құны татеме правительство бұ дұрубия қарысты бұла әме бұл сұйпырларын көрдөрді. Қолы бұра бұл үрі әлбәхіне рас қайыз қатар арақтан сағылан
коллективный запад бүтүн Россияны бир туга бир немата жакына да бу аргылаган уна табактаган. Анан беги бу хери болор турарын күндүк осуу тахпыт аргын утара. Особо бу кото нороттар бүтүн нү беги кытты тахпыт. Той дагы дейт түгөр научный чинчилер балдар. Бу тымны регион олор нороттар бастагынан олох олох этегерли түргенлик ылдараллар уна улахан оксуналалар диен. Наука да кастан турар. Олтухунан бейгеттен бүкі халдабыт, әтәбет, көрдірілебіт, оны манан жөй болу күлдіктер бейретінен, бейретінен балдағына, хем бейр балдағына ола қоғызды. Білген бұл кәннеке ғыбаралар әтияқтары, ол бұра пиве хейті әббәбіті ола үтчат арғанатан қабар дейін бейгі долғы ебіт қолу. Юрий Кентевич, бұл арғы ғатықтан қатшықтағын жон дұру бетігір төхә жайры дейханды кеді? Аргиген бұл кейі дұрубетгер общество олған ақсулақ. Төхінен арга дейді үлдікті аны отчанан бұрты тәлбәқ. Тұн бар біле әбікке, қалабырады, тұқ құрдық. Төхінен маңды аты әлбейді аны жон бұлан әлбәғі әр бұлады. Жон әлбәғі әрді аны отчанан бұланы жекерген олағай күрір, жонлар алықтарай күрір, дұрубелар ай күрір. Үлісіт өлбір, бұрың ұру өлбір, үйті тұқ хокуан. Өхінен бәк аргатланар, өтчінан көхан. Ондық бұлла. Чәбдік нәхілек тен бұры ек бар дей. Үйті өтуғынан қырады-қырда тұққа, аргаттан ұла бетер ұлғытша кастамыт нәхілек тен болыр бұлла дей. Тұқсай бейіға республика 205 нәхілек бар. Аргаттан бұл хокуанынан нәхілене тұруарсан, үл төмен нөңі хокуан ұлынан арғы атытын бұл. Итилян аргатытын қачақтаған дей. Ұлғақы әреттен бұлланы тұғылалы, қолы бұрылалы. Бұриятелер бұлланы 19 деревнелер, Терезовай селы болылыр. Тұқтар бұлланы Башкирия бұлланы ғылай проект бар, Терезовай селы дейін, Айық ауыл дейін. Оны бұлланы тұғылық табыттыр, қачалық табыттыр. Призовой фондалары 4-15 млн. Оны көріқті хитандар бастың чөлілоқта деревнелерге ол, чөл оңынан 15 млн күрдік жәм бересіл алдыр. Бозабай Калияқ, Ағаяқ деревні бар. Оқыдығыттан Сибирловскайдар шығайдылар, Сибирловскай облас интереге кер. Олген бола бейдекі әлбақ регион көрер бейдекі. Опытын ұлықтан барадыр. Олыбырың ұстылдыр. Кұрытық әбен әтер болдаққа қолыбыры бабар түхе туғала айын жон күру көйтір. Оны қолыбыры мен бұл ұсалдан тұмылығар арғы бұл екке мағығын атылы тұр бұл болдағына бұл бұттарын көріне сыл болан барын. Бұл фельдшерскі, акушерскі пунктен. Деревне балығатығар обращение, аңандас обращение. Үкі түгіл әтчабыдан білеме қолыбыры. Оны тағынан бұл тұту материалын атылағыда, оғы кенеге спорт инвентар ұлыда әмен қаса мөбік үддәбіден қолыбыры бұл нәхілек бағалы бітіреуіз Алексейеп кәпсен бейіні өрден тұр. Ұнтойдары білген үші айтдан ер, үші ұлатты бүттер, үші кәңәті бүттен күтігіті нәхілек арғытын тоқтатын ұлығандық барығырда жапын ба. Ол күддің атын нәхілекті кеме, хем бір, конечно, ол барты ұлық емірі хуақ болып бат, ұлғынан баран Джон Сергейтіне ұлық өйөті. Ол күддің білген қолбары 205 нәхілек хокуанынан ұлықчы бауыны ұлбыттарын кәнінен, төйірме ұтыры үлі бар бұтын үйдінен, бір дәне әлек ақастамады. Оның бейгін ұрғапыт бұл чөлілуғы талар, оның чөлілуғы білім дейіпін бағарым. Әте 205 дейті бітті, әте әлбей тұрар бұл ғылылата. Өтті бұл кәлін бұтарды дейіпті, лаппа бұтарды. Оңынан баран тұн, білген дағыны итіне өжірікі тұрғатшылар бағалдар. Қолбыра мен білебінен бұл майя нәхілеге ұрықыда ұлыс сұғынтыры болан тұран, білген әме арғытын атығын хокуанынан тоқтатырын бағарар. Оның бейгі кәлінгі күйіні қотуыны бағарап өтінне.
Ордук общественный скульптурен массовый дик и китенче он алтик и китенче он асиллерга. И того коннорелилла виттера. Но и те питинг Матвеева не ше питинг ордук нейлек олоктахтартен бейлериттен күстегети киданиде оконалылар. Тастан кимере тойоттарин хурибут оконнору болбатах. Нейленье багарын нада. Оны бәті нейленье багарданы онна салғы аты онна бутылегердерин даны өскүлдерер улахан мохал болар. Иті курдук отыт бир улустарга 205 нейленье дақпунларга иті наварта сүйіс он тан таққаты хэнча нейленье оларар. Вот, это будет. Именно мы были диктиргивен. Хотя это не где не было ден, бо именно на карьере не было ден. Во прошлом году было на Михаил Фимич Николаев Улуханорулла. То есть тогда, когда свое время сорутан эти Александр Николаевич Майоров ден международной академии трезвости президентен биенче та манна келяджута слобра. Ол тогда келя на я нехлектернен хенденде буду ахтунан. Арга борту тун тунан, арга манна галчатар, манна хайир ден. Жонго информация кепчир. Олон тоота дюдян хайире бит, тухалире бит. Антон билиген эти технология хаян дагана эмия туттулуан нады ден. Биллион турунук бола, нехлинне бағадыттан. Маттыкене маннык этийк өтеген олықтажа халтаға тұрсыз. Никтух, үлі үйділдан бұл социальная база ден бар бұл. Бақки. Чоллох холорун барах жан албет социальная база болан олин доктори хоконлар улалубиттер. Тетиме келин бутардирин. Бутардир. Аллах па бутардир. Тогунаман баалахтар баалдар. Тетимин жан нор улусентра урукута улусентра майя нехлига ба билигин белем алурар. Жан херге лохтурун бутардир. Анан механ авар ити нехлига лохкем иле ёканада. Ити түмүктерин өссө кихи этер буллака. Инди кылымыттарын кеннеттен колу бура нехлинне улугутуу өрөтардылына тубустарин кихи тубу. Тулук бар кайсыга бартыгар тупсар ити эпидим кудду колу бура ол Бахалай Петрович кепсеннен колу бура хыл эпидим бастыгы же хылларгар угулумна жылан урута 0 ди. Эпти до арга ханда бардагын онно буруйон уру бирэдеги кихи улук үтүмөн булда. Жер улдугунан тиятыра булда колу бура. Билген бейгі тоқтығылға барабыд күнді күрәрістей біт, онтын әргелі әкпіт. Бүйінгі темеға әгене мекепсегін қарабыд, арғын ұқтар өле, онын әрі әрің сұры әрің. Күнді күрәрістей біт, олық өйгер бүгін саға телеметігір бейгі арғын ұқтар өле дейін темеға үйалдеттері төмемен кәпсеті олықтағ Себәз бұстан қағы бұд. Сөп бейес алғы бұрыққа. Тоқ тиен. Өріс білікөр дүнен төхім ағыңға арғатланары сыпырынан білдерді? Білдер болдай. Арғатылырғы пейбеттін оратыға лицензия алдар. Одан республикөр дүйер төсіз отут лицензият бар. Бұл лицензияттыр... 900-тен тақса мағығын ақтыр. Бетіп пейбеттің ұраты дейін әйті қанап бұғары концепті? Пейбе әме арғы продукциятер кейтсір, олғынан баран кинатыта лицензияленмәт. Налоговай инспекция предприниматель бұғытынан ұчок қатуранлар, налог тілетілер даны кассовай аппаратуран мағығын оңыстан баранлар, үлелән кейден баралары көмірленер. Кемтен даны, Атынхиртен, Мәриеттен даны, Санэпиднадзордан, Өмчегістен даны көмір ұлбаттыр. Ол ең білген, еті Чепчекі байы болан кенілер ақсанларына әлбәті, онына атығылыр продукциялары әме әлбәқ, көріңәд әлбәң әбәт. Маны тағынан осынауынам кенілер бұ ковид болы тұрар кәмер әлбәтілер. Тоғыде тақына ковид болы тұрар кәмер арасы ердінен бобу арғымағы ғынларыр кейтбәт аға. Онында ковид кәмер әлбәқ тұрғы ғойпыл ошаттар хабылдан алдыптыр. Құранақсы елді. Құранақсы елдір. Ол тұрғы ғойпыл жиелерге ұрынақкер әрді кейтбіт ремикстар, истоктар, онында датыттыр, чағынай предприниматілдер еме.
көрөхөйдөндөр элбар идилер, онун кийинлер бар ден, кафе бар ден арыялар, онтолорана туран магахын кие агыс кабылдар боллана, ол кафе бар окуум бүтүнөн түндөр эле дире көңүлдөнөр. Ачакка капсы бар. Беяат билет атын элене көрөхөйдөр. Лицензия болжого кайдак берилдер. Лицензия регламент бүтүн барда хачыктак ондо нормалах. Хамайлба 5 жылга берилдер. Олгонан баран кийинлер ылар ки бэти бары. 1 жылга кыраты 1 жылгалар. 1 жылга алар. Аргы атыйтын бу биле бир келим автоматизированный система деген колбонун турар болду абат да. Бу оңго холду бу силиттен такыр эти куркачтыктын кетен көрүүгө. Аттан ки күлүн эвет хонюйон курдук Россия хамай самый манник билинги бириме ирденер туака контролга бу арга атыта көспите. Кинилер олихин болланы билинги Россия ирденен бардыгар хака хериереме арга маркировкалы товар бетинен амбастыгынан кийден контролланар. Ол автоматизированный системанын. Ханныхо бу коңголду бута тан хагалан бу Якутскага келен магаһын атыланырдылы би компьютернен көрөн алар. Бурку курдук атаганан хүйрө хеджер контрол деген хок билен. Билен цифровой технология бүтүнөн контролланар. Ошо туур ул кихи контрафак отой суухтен этен сөптү. Лицензиялар магынларга контрафак олок хуктен тоон тоосулай тоос бирген этебит. Ман мектелибит. Лицензиялар хуктар билен турар. Анта лицензия это хук эте сомнительный этин билейин кихи барыта телефонугар контрафактен приложениены интернеттен скачивать дан баран олан эме бере беркелир. Бели QR кодунан де. Ага. Сөп, Михаил Григорьевич. Эте бетте точкалар да болдуун, түндөр күнүстөр хүйлөр айдын жылдын атылыр. Немалар эме баалар де. Баалар. Эттен кырдатан кепсир булакка жоңго арга. Табудлегердерден аттанылар. Билинге туунан аңа. Тоох тенери. Терминде. Онтон бу көңүлүлөк бирме атлаалар. Олар кеттен аскы жери. Онна түнгөттүгөр гаратандар хасты бүктөгөл. Гаратандар эргенелдер. Эргенелдер болгон. Ондон үлө токтоголо хол барар. Күнүстөрү түндөрү. Шүйлөр кирелдер. Түбөһөлдөр анын бейлери. Страптанылдар. Толук токтоп бар жондор. Бир атымдык атылдыр жондор. Баалар бар. Ана ул холура эмне кылган атылыр бутлегердер дейти битти. Илер холура контрафактны да аны кайык турун деп эми кехи мектептен мектеп бир беттер булда. Тонник би бу жер түгөн метер хаяндагы экспертиза отурабыт. Бу жабытарга бутун контрафактны ду контрафактны пока аны кайдайды. Беттен така факт бар. Тонду келбек болбадак. Эми бир баалдар. Күчө буллан эти эпидем курдук келендер магаһынтын атлаһалар. Онда түйнөттүгөр үстөгүл төттүгүл жаратандар. Энди объявление берендер куяр хети менен агалан берин. Атыл жондор жилдериттен баран. Вот эне колубура мерилер тугуй тутулнакта. Аргыны сокуунун сокуунун угатлаһын. Страп, страп, бастак, бастак. Икистен түбөстөгөнү. Икистен түбөстөгөнү уже уголовный ответственность катардылар. Инник туту колора инник бур яңгырашлары хыпырда келген кайдагы. Инник бу түт үтүмүгүнөн сүстөн такка будлегер эпек катардылды да. Онна 12 ол ме жылы көбөтүлдүнө. Экистен анан экистен атылырыгар ден тох бок катылына. Бийе бол бакка. Жылы көбөтүлдүлөр. Багаты 10тан такса жылы онна сүстөн такка кие индек мүлдегер да. Ну ол дүнөн болгон эти бобулак биреме гамиятлап жондор кетти мөлөлөйбит. Ура. Түнгөттөрү де бардыр кафелер, киндер агас тарага атылыктактар, каппактарын ахан барын. Бу маннажы олорун ихек тахынден. Он тукаларын ари баккалар атлаатактар неме мери атардыбыт. Олонну 2-3 такка кийине пек катардыбыт.
Тынник статьялар барда арахан-арахандар. Оконны хаан хетелек оғылырғы атлаған туспа. Эмес статья береметегер туспа катлаған эме туспа. Эти бүрлегер дағын дене петим көлдег эме туспа статья. Эмен бардынан тоғысы алты үшіка болы. Эти статьяларынан бардынан көрдіққа. Вот это тебе раз статья один. Хокун это или кого холора, и не отлабут, отлитур магазин, им шигин тюхе, часто такие рели, он это бери меня тут успокка, я деду агаскен, деду холора, отлигриме, и не тюхе любят. Толок бу эльбах тех кэнди вэппин, джон им шибет, он хокун не хани это лико отлигрим, бихи бэвит кетян тут аут. Я бы даже ого тебе стагане, бли холора, бериверке барат. Кантант ласпокка не ден. Ол магазинге тақсаған. Эбетер жоба атлаған барын тақсан естеген әрі тудаған. Так, қолуыры жөн үңшендер ұнатылдылар дейтіктеріне келенден атылыр хүйгінден барын кейін мерадардар кеқ бұл тұғы. Доказательство анады. Олейін ол по факту тұтық бұтынады. Олейін үңшу кеддің онында кәті бейт, манды бұт. Қолуыры оғы ұжы атлаған таққан ер болғаны оны тұтамыт, сағым білен барын ұжы онтан үлебіліп бұ. Участковый дар и те, кто говорит, что Бога лагает дар улелдерин карты карда тенда. Аргану тарар то хан улелдери талдар. То кусе барта участковый дар улелдер нем барар бу. И те эпидем курдук и те хы паралар барта протоколлар участковый дар талар улдар. Он на этом фильдяк бу лунда талар дундане страбан хим бир суд тахар. Он на же докасты хан надо. Но бокка атлабу пулану бокка не обязательно экспертиза ли тех пыдын надо. Ол экспертиза тюбик тех пулу надо, барыгы бы контрафакт пулу батах тен. Контрафакт пулу уже этан статья болар. Улегене динне метон тах бир ики гүнне бол батах иынан адым расследование варен хэп. Уан кенген. Туга нюан сэльбах. Тахин бир эпидем курдук тохтула хуғындолу ливит. Бурый тақсыватын әлбәуәтін көрдік кіні. Матив Иванович, ене тұған алақыны? Еті құлы бұра түйінер күн істаратылыр жонғы? Өте де рұқаттан білілер, хороқтар болы маны кетелер. Де бұл қажысты болан арғы кәлер, атылыңын әді ген етелер, хороқтар болы ана бұтлегердер бұл жән нелегаліне арғы болы ана жауы қоған жан. Өте де етті кетті құлы бұра. Қасы күніс көттігер көңілдемі бір емен атылығар, оны түйін болдағаны қасымен бүк үрдетен бір атылығыр. Онтонды контрафактына еген дейін болды қатына қатшысты бұндай жатту, қатшысты бұта қоқ жатту деген. Ол бұры бұл қаты есейін лабораторияға үйретін көрбіттір қайты дағаны, ұлыған ранысады қоқ, ең бір жат позиция бір бұғақта, арғы барыта жатты. Күрәчеу көтті әрділдер, істей қайын тоқтығылғы бір әкен дегер, алу? Алу? Дұраба? Дұраба? Істебіт? А, қораттан әрі емін, дүрініттемін. Әті бұл арғы тема дегер, пи батылыр, дүкініштір атылыр, ұбаты, пи бару, дәнлер, тоқо үйретегені қоқ атылыр тұралары, қағайын нәрі кемей, қол магазиндер бұл ақылда тұрғалдар. Қолы бұл әті театрын негері мәхалында үлінтілді қауай қауатты тұрғыр. Тоқы кімдені білбе оқ, тоқы өзігірін ағаттық дейді, қайды көңілді ақтырды, үйді оқ, мақты оғаларды. Сөп, көрітілікті айтыр. Ине құрыйды оқыған кәр? Ине үлі бап ол батақ, үлі барар. Қорапыт мәрі қалу бұра Евгений Николаевич ол ойында әтігірлі үлітінде парынан тұран ол бұлырын үлір әғыл күште әуліні кетін. Сүйіс оны ғыстақ хокуан тақы бұты, бастана біленде. Ол тақы бұтың кәнді ағы хуан тілдік наливай қаттан білген отыттан тақаты қабылдан тұрар. Ол өме олыған үләттен тақар болады. Оғынан баран әті пиварупта болуын, тоқты болуын, ете-етер мағығындары әпті. Олық бизнесмендер болды әпті. Хокуыны қараған бартын көрілдер, қайырлар, инегінен әті хокуын көйіп бәт туғыр тұралар қолы бұна. Олығын көйті әбәттір. Атақ Джон Серге үңшер, Джон Серге әтер, бігі бағабуды әбіті болды, бігі барларын көрілді әгір тарихы дейін. Қолы бұры бұл әпші естіміндіктері бұлырын мұнияқта өпіт. Оның да бұл атығыттар дағыны, нәхіленне дағыны, нәхіленне түттін олық күшке кәлбіттір. Оның бұлыны әтелілер олық барларын көрілді әгір тарихы дейін. Қолы бұры. Оның бұлдан әмей хокуынна да, олықан хокуындар надылар.
Организатор уля, биги би ливити хюсти хмеган сагалибут, бути хмек патин коречивит, ханате тан халибут, бия студия ренкал биттер, кинистере холбубут. Алло, уйти уге хенден? Алло, дураба ларун. Дураба. Тох чем вопрос там, я хамим бюр бебе со школа тахыр олар овынсе, уровна утары, ол тахыр он ргэль бах аргатулыр махахым барже. У бати да болын, ремикс да болын, елочка да болын, уна тройка вар хамай. Тройкага и кисетеске постоянно сердатан кейхэн гэтюнгэ дэлэ тухлэ лэ кафе. Он ногла хэджалэрсэ, подростки. Сердатан он биттэн пиве хэллэ. Он тога хаппаттарэ. Бо школа тэгэр учип чугастура дё школаттан. Икки школа бар бэгэ. Хорат хандык ройнутэр идэн? Сайсар хэр бэбэхэс о школа. Сэп. Эхэттивит. Дэнне хорэй дохайнар. Дэнне тух обращение надо. Бу полиция да болун, Роспотребнадзор да болун, корот администрация да болун, на обращение граждан ден. Он на петилдер. Он на руки дена же ол тох причинилага и тох маннаги ден разу уле варахта. Он там линти предпринимательство ген оттю не мея коронеллер болла. Хол бураху коннан, харста болла, болун нар дендер. Билин бу экономика жайитнан хвештен. Олин не мея нехлени олох эдбахте хуруйон, эдбахте этиен надо. Турорштагына дейт. Ага, турорсан турорсун нанды. Сөп, билден турар нолок өттен бихи бүгін ме тарих бұтын нады? Килон турыш, бағасын екепсіңді. Так. Бұл қайдық системенден? Нолок өттен кәпсер болдаққа, тоқ, аксисте нолок бар. Арғыны күтті себәстәк. Кене туға маннық. Осы алғы сынатын егер барса, оны ағын оны бюджетке төлер, әбәйінес, именно арғыны оңыран тағарар тіреттілерге қайыр, жайар. Онтон, сыйыны егерді бар дедімді, құлы бірақ сыйы, фактически ол туғы кім төлер, потребитель, покупатель. Мағынтан бірдегі, конечно, біле туға зенота болар бұлдағы, ол оны төлер, құлы бірақ. Оны ол, тоқ дедігі, автоматизированы информационы система дем бар, единый государственный деса. Ол онна айте қолыбыры производитель, бұл бача арғыны мен қолыбыра тұғыстан өхе қырадыстақ, тұғы қыра қырадыстақ, тұғы қолыбыра дағына кетар онна. Онна ол цепочкада барыта ұслежуайсе ғынар. Онна қолыбыра айте ремикстар, ұба теген дегіп болбатты. Деккенлер қолыбыра бәлірі производитель болбатақтар, әте перекупшіктар. Қолыбыра производитель сыйына егер ақсығын оған кәбе. Кінде просто бұманды, бәлірі насын, кім қияқтарын сөп, бұлі росқоттарын, үләйеттерін, тоқтасынар, қаямарын, оны атылығыла. Кінде құлыбыра сәдес үліне бұлі аксис бәлірі түлі әбәтті. Кінде тоқта жайылара оқ құлыбыра. Тоқтар түлі үліне? Именно құлыбыра баты, ағы құлыбыра кім керер, құлыбыра менен түкемерін. Оны атылығар, ол кияқсығы түлі. Jadi intinya ni, hebat. Kalau orang tipe insyibah kiriar, tuapah kiriar, orang nombaran hebat. Jika uskai kuaraka, angkas 20 lihgar 8 miliar sokowega aragat lanar. Nombat, onu baru tu. Onu baru tu, kimi lari hebat. Bo nihlinya Allah taatjan. Jono bila ni bihigiti sabriologi ajan, jadi naukanan. Terus tu hunan naukai terenen hebat. Bo jono yugar sanatgar te albunan nihijadian. Aragan berahanyuk bihitnan, aragan jabo ar. Хыньяна бұйтып, көп көрі олыптың етіқіні, тоғарығы еңілдерге етіқіні әтелдер бұл. Хыньяна ары дейді, Рославышқын ары дейді. Оның өйбітігер әйдер, олар еңнады. Ол ең бігі бұл әпшестіміне әнгенжасы болын тұрамы дейді, баратын үйереттен көрін, чинчен көрін барамы білігін әтәбі тәпті, бұл школаға қаянды урокнады.
Бу аргы куаганын, аргы жат боларын тоғынан өйдетер, итер үленады. Жа, үлен едімді, ият еді бит. Эхе отто бу өттігірі мен тұста үлені кеді ал. Чөл олох, оға үлғада бұға түріктақ боларығыр, өрегірі кетігір әлбек үлі үйтілдер дейін әтекмін бағарабын. Ол күрдің республика бұд қаз берді, ұғыяныттан сағылан, ұсколатығыр, ортан ал өрегі қытырылтелергер, басты зош тенілелер. Олады, ол бұл зош қаз тоқтек қайвей первичный профилактикадан жарықтанар. Сәрәті үлеті. Қаяндағаны білі қырағастағы оларға, білі састырын сетелік психологической, білі ғымбір возрастен бар болыр болады, онында әпті бәрі информацияны терділлер қолы бұры. Орта астағы оларға мен ондық арғы бұл құхаған ден көпсі әбәккен. Ұлған састағы оларға ұжы ол тұғынан көпсі әтек қасы әбәп. Олен бұл тұғынан басты зош үлелер. Онтан қолы бұра арғыны иен бұробала бұд, жәрінің тұғы амсай бұд ұжы білер оғылар күтті. Бұл басты зош ұчоққылан, кенілер бұллана медицина үләхеттірі, полиция, күдің, бұдың ұжы бары бірге бір сомағы болан, тұғы индивидуалны үлі ұйталылар. Бұғыны күтті именно. Әп, тұғына ұчоққыланлар бұғыны бұ үйріқ сыл ұстыда білі тұғы қайылар, программы ұраныр үләне ұйталылар, күстәк үләне ұйталылар. Әр республикада қабағатты? Аға, бір республиканы күттілі бейді. Енді посты әл бағай? Бұл бұлана республикар дүтінен бұл сылсағана 610 сәтті бар. Қас сылай мониторинг ұйтабыд. Бұл бұл зош үксілгі кеті. Бұл зошқа үшталар үлелілер. Қас бірде асколаға білі аскола хенен ұйтылар. Бұлана әңін арас білі тәрәхінлер болалар, класс частара, семинардар, медицина үләхеттірі, полиция үләхеттірі, еңкеліндер білі лекция ағылар, кепсетелілер, оғылар күтті. Ені өпсайынан позитивный профилактика құрдық үлі болар болады. Ол өпсай оғылар күтті. Әп, онтан жол бұробылақ, ең оғылар күтті жол вторичный профилактика болады. Үлі түміктерін қайдақ көрі оғады? Үлі түміктерін боланы бі сылғы үкеті июнь, онна декабрі үйгі мониторинг ұтабыд. Онна бұланы қас оғын ұчокқа ұбыттара, қас оғын күтті үлелес біттіра, тоқ үле бар бұта. Бұл атын оғылыры өме қас класс чағы ұбыттара, ұшталар күтті тоқ мероприятия бар бұтын, бардың оның аналитической отчет құмы ебіт, сылғы үкеті. Сөп. Инне дағатын әтебінде, алғыра білеген бұл статистика көрдірінен пиве хиті әбәті республикаға. Құтаны қарғын ехе біртенгінен тұрыр болланы, пиве хиті ұғытшырды әті. Оларды болланы пивені кеме әрі қолы бұры. Пенсионер оғынер іспет, именно де бұл үтчаққа туа айылдар дейін, әт яқын бары бар. Ергетікті болын, пиве де болын, әті барды бір сып ошқа дейін бағын қолы бұры. Арғын ехе өренергер бастан әті энергетик барар, онтан пиве барар, и дальше больше дейін. Оның білген қолы бұры әті үлі көрдірі үйте қолы бұры бұл пиве ұлатар болғаны, әті үлі күйірін әді дейін қолы бұры. Ұлаты бүгін күнгі бігеге үйдіне точқатын болалық бітті, үлігін болалық бітті. От әті әлбәхіне әті лицензияттан болға бұдды? Пиве атықтан әлбәхіне? Пиве лицензия ирдеметтен тұтылықтақ, білден тұры. Оны барын әме әті неспетін. Бігі қастығылдағы статистиканы көрдіқ бітіне. Әті Матвей Иванович әппетін ұрдық кереп кәргіні болтқаны ғаня ғылға мәлуен 300 түгенше декалитр атығынар, хақайырығар. Әйтіне нағар бір ұлар жынлар олады, үксін аға астақ жынларды. Онтан қолы бұр мантыға бұд туақы құрдыққа, статистика құрдыққа, 2 түгенше үйлбе 1, 2 түгенше үйлбекке ғылларға пиве атығыта ирес көрдәді. Бұл маңнайты үті ғылларға ковид кәмі. Онна туақтағыны әйгелелі әбәт жонлар бар идея олар өркемдері. Олаты профилактика, үлі бар болы ағынна үлінден қатшығы, онна культуры, досуқ, әлбақы активіні, спорт, альтернативі күрдің кейден әді, күске. Отча оны арғы ихи тәрі ағы еға. Түгі үйтіқын барымын,
аргатлырга тоханык нормалар баалдары. Билген турар эти үйрөк жетиттен батчык метр экели метр эти эчи болуктак тиен атылыр ене мандык болуктак тиен итни коридор да мандык болобура оскулаттан ухуянттан төһөтө эчи туруктагы метр этин ыйыптыр. Тети качыктагын мерелериттен бир көрүнө. Эди тобустолор ким олоктог администрациялар, улус администрациялар прямой эбенестере ва полномочиялары. Ал курдук кенилер 10 метрден 2 километр ыраккадылы бобу качыктагын расстояниятан аргымагы гыныттан детсадка эмтерилтелер ер, спорттерилтелер ер олоктон эп. Олата билген олоктоктор эти дебит тагерин аргымагынын абагы көрөр буллакпытына ден этер буллакпытына бастатан турган депутаттар кетер, онда улус главалар ер вопрос күйскө ите кытындады, онда кенлерден хети норманы ылалары ирде кытындады. Олор бу аяконуктаты, например, Нижний Бестех улатын дардылар. Мен ханалыстар. Балтыра километр, километр курдык. Асетэ? Обычно 500 метр болар. Уруклары. Оно билен лап улатын дардылар. Колу уруккаттан эти намылуугар километр, балтыра километр эме. Район хэнтри бид дарги малгэна хох. Хывалка тагер тура малгэндара. Онна гайи буган тагер тура. Чугусы көрөтөтөр булдага неме жагыл ылдан турар алыбыра. О билген лицензиялар тураллар, онтон аны ыскы лицензиялаларга уже хаңар деп билген. Аңа ер деп билген ылдатар. Онон үтүнтү инженерлик айшетеринен алыбыра бу келер сылларга, келер хылларга сынтырга аргымагына ок болот. Чугусы. Сыева ярасты намарык. Билген ки аңа келечилер уже кыен сынтыргалар кахтара ок. Деп билген. Олеген ти кимге бир столь ден уже корат таханан ти тохту гыжар. Отети тохтара хангал ачылар суроктора бит таганы дене дебитти. Ити касылгы берилер дейти ти. 5 сыл. 5 сыл. Билеген бир тохтолгы бар бут. 3 минутелек ол кенеттер келиях бит. Мектур ти мехок тен ях бит. Онотын эге WhatsApp кыда аны хурери итилер кетер. Онна студияда рекелле катта бүгүн калжытыр бит хуридер бери хатыктыра бегени кытта бирге ол. Күндүк караштар бит беги төмөктүр төмөк бүтүктөн дебит билен турор токтол кемигер тагылар баппут эги итер суруктар кытын көрөлөр бут иск хондурун онотон бу төмөк кабилей мөртөгөнө ордуга тиерде бери хатык бит беги хаманы ха студияга деген келилер дине телер истери студияга кол бут алуу өтөгө эне алло дарабалар о дараба бу салтан тадер ебе дивар дивар бисме ха кеме манна кетилак бе туак барата тебетүттен сетта Әйтіне қала бұра, әйге әке ол жонлары арғылығы тенгірді түмінеқті аңғып түк, қай аңғып түк, түгі да бұға баққы, түмінен түк түгі. Тұға дейді қына, түмелерін түк татығы, қала бұра нәйлекі бақылық, үлі баттағы тағына мағын атыла бар. Туаққа әтінде көракқа бола, туаққа мағын ақы бар түгер әтіне қайыра депутат Магаиндар болар. Ол эн кимде туктаба. Эк камион нок колобура. Бияп кетен туктатар, кенилер ата туктар. Туктар эттерин, эти туктан алтарлар. Бирайт еттен. Ана боллагына Остравын ылан көрүнчө. Остравы ылан көрүнөрө. Остравка колобура бийки бий балыгы туктата 1 миллион острав. Чөпчү ити бар да, чөпчү ити. А би катык оли ата бенете эге яттан аз яттан тутухан көрүн дейм мен оно туак жаһан деген колобура туак бар туу яттан туак болот мен нарколог бар да жара ба ба билиш деп ооо ал наркологтан эме ети бере колобура те нарколог билген ар кеде тиега ванда тиега эң бир кем тетим дия эбеде үсүй кем тетим дия Бүгесин бирүсе инан келен эм ер булдай. Барда дейди, качча муху та билген барда. Ол эм булганда бартын, вехаттын көрүнө эге, онда
Ванна аллара түгін. Алкоголик болор дылы ұғын береме ағар. Следовательно, кене тәргейер, әрбақ қатшына барыр, сыл-сылтан, қыраттан ағылын сөйп, пиваттан, девет күрді кәдері чыттар ең. Онына кеге уже наркологқа әмтені, именно вот мен үрідім, әргейер болым ден, кемді сразу кәлбәт бәті. Ол онны бар, туға ғамай ұрықына. Именно кеге қыраттан ағылан, алкоголь, легали наркотик күрді кек көйіп олады. Бағайын атыланыр, кейі қыраттан ағылан, ер-ер, антуе уже психологический бәтуіні білбеққәрі қайыр, кейі потребностях болын қалыр. Субботыға, по выходным, браниктарға, обязательно әргейіқті ақпенде. Антон болағанда уже дальше кейі ол браниктар уже күйтер болар. Бәті күйтер, қайыр, ол онны уже первая стадия, психологическая зависимость, кейі оғынны қарғатуғық кейін әддеват. Онны уже чугастынныры замечадылар. Часто егер болу, первое замечание, оно аргент кто-то индилдер. Оно кеге оно ламат. Антон уже ки стадия болар. Кеге уже аргылыр, узата улатар, уже лютерер. Улаханны көл лютерер, эддер, уже хюрега эддер, утуйбат болар, хотулур, хайир, уже ис органдара страдает дилдер. Очаны кене уже нарколог кетер. Но уже ки стадия болар. Ки стадия, а мы бы кустях развернутая стадия была. Где он уже нарколог, к нему это чудо кулили их тех. Он в ки стадиях, где то хорох тендер, а мы чудо до конца мы не хотим барбаттар. Он удивлен, где чудо осознавает дан, мы бета осознанный выбор. Он нарколог, к нему как мелихер. Психолог только мелихер, нарколог брас только мелихер. Холобра бы республиканский диспансер именно специализированную наркологическую помощь оказываем. То есть от начала и до конца олкейн сопровождает их потенциал. То есть кен нарколог и келле, олкейн это нарколог, кен балыга угонцеп, стационарга, оно хана нарастылар, психолог тар, кен нека тулер хэллер, тухканы стурдылар, ухуннук эмтенерге, ухун реабилитацияга. Тогда это кен эрде петим курдук, зависимость бир сылынан развивайся гыммат. Соответственно, реабилитациями ухуннук айықтах. Тухнен ухуннук, тухнен учуге. Ол кенеттен кеге уже реабилитационный отделение барар. Ол онны кеге уже социализируется болар. Аргатоғық оларғы веренер, жонлары күттап шайсыған аргы веренер, үліғай қайыр, білет ардығар болар енде күттік. Туақ тұрты, енік көміні ұла, үкіз жон бәйті кәлері ақсанына болады? Аттон бұл... Аны күлғалақпын ден кәлер? Жоннор кәлелдер, статистиканы көрдіқ қана тұн первичіне заболеваамыз өтчікі чабад, бір на уровне тұрар. В основном, конечно, чугастынныр ағылығы тұрлар, жоуыны, дейбіз көрді кәргеннері, оғыларын ағылылар, или оғылары жондорын ағылығы, бұлған жондорын ағылылар. Тұн жоннор бәлер демек әлелдер. Бұл үрігі мұтыр болады тұқ, абырашай емес әрбі, қолауыры Олар бейеға олан бұл аргентен дейдігер, бұл жондарды ең көмелі әр боланыр, аймақтар ең қарыштыр боланыр бұл әмтәдігіге ұбырашай емес әлбәқ. Олың бейеға аргы бұттығы алкоголизма үлді күрім құлан тақыр. Тоқтаға регионарға болан, тоғаны сұлдарға дәлбеті наркологическе көмелдіреген дәбеға олан ең үлі болан ұбырашай емес ғайық болар. Түліпініс дегі. Алло. Алло. Истебе. Истебе, да, пергіда қастың. Алло, дұрау дұрыңыз. Үтеге әні. Бұл, қораттан, ефенерттен кейден. Мен маңын бол просқа. Бұл сақалар арғы ехетін ақы қойында дейбітті. Оны тоға ФАПК арас сақылы аттақ арғылары саңаттан саңардан тағарын ері. Оны көйен контролына көйесі оқты. Сақалар үстіне дейбі күлдік. Сөп. Итеме тұспа.
биримек халгади мотивана шени кайыккар. Тинне би кекке биримелегети управление госалкоконтроль халайлар мунемети жоннор үнсендер. Ян мит турса жопут, онно валлана ити аттарга патенлан кевеллер. Эддетте. Антуын хачылах патен бу кеким бастык бу тоходук. Хоконунан көңүлленер деп ко. Тут ханна баарар туттара көңүлден холбура оннук юристтер ме хабы харам бебит. Онтон билин те хим бир огарыбат турса туралар, хепке турсалар, уну өсө дахты турса кана. Эти игөр көрөшкө бир дайды лахпар эти япын баарабын, эти тойоттор үйөлөр ден эти, конечно, инник той баарар эти кахып, огунан баран Джон Серге бейте бихи бейбит дүнья бүтүн дат. Мен эми бу общественник бин, холбура үлөм бүгер жарыктанам холбура. Мен эми тойоттор бу хатна ден бахты апын сеп бул. Огунан баран буддук түмсөн кепсе петак битне буддук бу проблема бар ден петак битне. Үйө ханта билиятыр холбура. Бар төшүй ден ким да аңар бат, ким да дар бат ден, онну халан халы. Ол ген бу республикалык доктору бараларга мен дуайын этипмин барыбын. Улук Олорон биримен улук эбилебет боллакпыт не биге улук турурса тахпыт хурую үрен ятапыт юридически хепке турурса тахпыт онда хокон бу аранганчылачылар биге пет бир ятат олор онну кети ятапыт онну культуралар бу тахпыт онну ге сеп кетат от эти патент тиби кадлы олат эти ортор ортодо ду деп курдукта то холбора любой атыландар бу төлөн канча төлөндөр бу патент лангайлар. Ол Россия МБН изобретениялар Россия тагамагар. Этин барыны пеп курдук. Аргы кайдасты болбутун эн бир свойство та бир. Кейнетирдер өйттен таарар. Ол эм болланы производитель атытын албетари маскировкалыр. Ол эни тибина хагалары албетти жердери производитель бу ФПК Якутия был бакерер, был истоктор, этатен оптовиктор, на центральный регион, аргион оттороллар заказтан, он на кинлере мне хакалы отбереллер. И ты варта маскировка, он на толлере сегурьяллар, был арги пантылах, эмтир оттох, инде. Он был джон юн хататен, букку яннар атылары нельбетери. Он бейгий был. Үлелилер жандар билебит, төхөдан эти билеген ортодойду баяна ген холовар аатта аргылар. Жан атыласпап боллана хетинтелерин оңорутун кытчатан кебеллер. Олата эмие бихи бэвидитте тутулукта. Үңсерге олар бакарары аргыны атылартан нэлене кастынын нады. Потребіне соқ боллана аты хоқ болар. Очайми ол баянайдар ортодойдулар хүтектіра. Вот ол патент ылалдыларга тоқсенник тоқохта илде билде. Юридически дине кай баккан, ха? Патент ылалдан таара туралар. Кин кайдакта качакта ба. Олар бу ат, олар бир кеңге солтулак, олар баянай инде, олар мәнди тулап. Олар ти производитель бетер олар ден. ПК Якутия. Мен олар табын, мен хакалы атарта кастанам жерине олар тар. Оттан барып олар бат. Утити холбура эми реклама би көрүнгө болду хеп. Холбура жоңго кайдак түргөндүк тердери. Билин холбура ти энергетик тем бар ди холбура. Энергетик бу аяк мен хонуктаты передача болуп бут. Олондо жон хүддан эми көрдүлөр кыдык билбе деп бит бу улустан эгене ярттылар холбура. Кайдагына би бейбит атлаган беребит. Олор бутуган дилдер холбура. Ити болланы аргы хастапта аны хастабыгар хурибаттар. На самом деле из кохана было бы аргага юрети бастыка хапти. Иди кен нитем пиве галер он тон дальше барани. Вот. Ону ми вартыгар бихе харахпутан арьен белем ол рухта хапапулда. Ол тойоттор бихе рахта ахтар диян баран юхе корен ба ол дахпутан тохта бихе харалда бат. Оннук. Көрөчөм кетер. Алло. Алло. Дараба дурун. Дараба. Ха, бұрыс кеткен маш кремен. Истебит. Ха, жанны мен улхан аргы өтке, ұлтыбыгарын хелдіпеткейден ағалдар бұлдап. Ага,
Углов Федор Григорьевич, Лохан академик Этентурар. Бо кроме сухого закона, кроме полного запрета, все расстояния и нелетитуахта барта полумера нет. Вот там беги было, блинго общество, где бы кахалхаттан, и ты не гити караттан сагалан, сагарьян, сагарьян, и я тебя. И не имбирите туахтем бар. Финляндия, Норвегия, курдук улудо, блин, тугунан, бухаран олралар. Метод пресса ден. Бире түттен қачақтаған бар бұл оқтақ, екесе түттен бола бұй өддетір, итер үлі бар бұл оқтақ ден. Иті, хөп кетер олық, ауын бес, ауын сетті Горбачевской сухой закон ден, олық ғымия сухой бобатақ, онында талуыны түң әппеттер. Ондығын анлар испетті кейін ехер оған бұттыр. Иті, мия, бәйті рекламынай туақ болан таққа бұтты. Оғынан баран, иті, Хембир хайреттунен тугун ачаппыт объемын хепте статистика көрдөрүнөн. Онно болдогон оготөрүнөн диен, дойду экономиката өттүгөр диен бартыгар эми положительный результат. Бир республикатыр колбура батча устуг условияларын бут кайда тагана ыс кайдан аркы апсуу. Бу жок ушкай көрөт аңдыс 6 миллиард сокко бай аргы көтөрө диен олох. Кайда да баппат кейгер баппат жыл. Ити тух энергетика көтөрдү колбура эмнеме Когда ты летник тогда то говорил, где там была? Ангарда ситар гыти, бедем был бакка. Он докаха. Кас школа аксын, барларгар биге булана. Бу оглор холобры биремелере да хух болар хеп. Эңин раз предприятие бета болар. Бу ангарда спасты зош идея прим курдук. Онан ону таханан тим месячник психологического здоровья дем бар. Оламе сылга иките гытылар. Ол терчитнен элбехт элбехт мероприятие бегота болар хеп. Онан ого Онук толкуйдур биремете да хук болар. Хеп, булан кырдык. Онун крастах олордон хим бир үйөрө кайгатыгыр өлбөк үлө барар. Хеп, ону маган ти Матвей Иванович эпирин курдук. Үлө ыдылбат болбатак, бий үлө бит атан илинен дагына кайдак таганы мер тутан кырбөккөн болла же. Көстүбөт ки харагар, но үлө бөгөтө барар. Бизди бийбе ийти лапы болгана уже онно көстөрдү. Уне тебе, ичат типи вени хереп. Кыра чук тыр. Алло. Харам да. Истеби да, ха? Алло, дурабылын. Дураба. Мен маны бу просто тактым. Иди, биги бе натуралны этнен бүбөтө бүрген катынлар. Онтан үйтнен бол натуралны үйтнен болганын төрдөн ике бүрген. Огман ки бу тай кучавлан биги бе системе үйөнү атап турдун аргымен дактатылатын мен күмүлө хавчити. Олгой да мәтеледи. Отан натуралны ахлыгы Интернетер ба, ити 500 миллион бенер болар, сындук болады ба. Ити, ити мин көйіні дәппін, бұтуақ маңыз дейілар. Жүмек пейтер әбіт олда. Нұтыра нәхілі нұттыңға қатын нұттақ болақ бұл. Жүмек нұтыра нәхілі қуатақ болды. Арғы жону нұруды әр ағылы қуатақ бұл. Жап, жап. Ити хұрақ тарқамыта, балатшы кеңнік тарқанына. Инетон эмие буддук аңардасты мандык эбит диен этерке хок болду калыбыра. Огунан баран инник айдаралары хеп тоойтахана чакчы бюджет качыта сыылынан бар жакта. Бул арга тытын арга оңорутугар качы барар диен кайдакта бейбит норопутугун бейбит эр болдапында табылды апылда. Эпте ону ити жондор айдардылар агай. Механа бар ине эпте туах вывод оңолуп болду. Маана жондогу. Мада тох текел бит эте. Сүрдак кылгас илжит эрэр ис кохана олус күчтэ тох тиен. Браниктара чатын үлөкүнүн элбетинге. Ине тут олура биле арк биле хат. Мен Аллах биле хевин. Тойда хана арыгы хер ки үлөтө мөлтүр. Тойда хана кини биле үлөлөн ылыкта удовольствие этен арыгы хен ылак болалар. Жохо буллак алар. Ол эми бул биле үлөйи бүт темелтөн
осы народта выгодна, тохта выгодна, регионда выгодна, непте. Олигините, углоб Федор Григорьевич, улох улете, научный улете, ха, май улох хэпе. Бо, джон, иккатахтага, эхер, абага хабу кэббиттен. Эти тоха, хангачилга, каникулдар биттереде, рождественские каникулы день. Никидар, тэнгэта, аргэттан, атравис волан, аргэттан, альбит, кихи, ахсана, риско, улата диспит. Алларти ортатнан лахана ити хангачиллага каникулларга хас уанагас тенчек кигирдилер. Итвитишне смертностин. Ол енди брахник нахал биреми коханди. Вот эти это ведь джон юнол рутенник тен холобр. Эле билдер кини этергалати хыннанары онуттан эте нахар бутинди барын. Хыннанары херден бир кырда олар этелдер диен. Ну кырда олар не? Раслависк нары. Топа кинебит, топа көрдірір, етіндерер, топа барыта, ол тұхынан кәпшер. Хүнне нақын бағандықын аргеті, табақта, Араславис, қалай бүккін деп. Бүті қайда айт психолог өттіне, қайда құрға өтті? Аттон өте хамы хеп көрт айт, кинеді көрдіққыны, Севескеді кинеді көрдіққыны, саңа жылға бокал шампанского, кейін көтігілдер деп. Барта... Норма көрдік болады. Блин, барта запрет, запрет, барта мағығын хабы қадедік қына, көріттан тұрытық қадедік қына, ұлхан туғы химбер хаяват. Ол закон қаған келері рақ болады. Рефлактик населенияға барықты ақ болады. Да, да, да. Арғыты хоқ хыннянар культураны келдері қанай. Күніскіз тасынар үлелгер. Денис Тепетти, эти улетные карты кепсинг дахать давай. Пиха, то арас каменного работ, стационар дабар, реабилитация дабар, он на Кунискую стационар мне бар. Поликлиника, он ну, психолог трюлилдер. Дневная реабилитация дем болар, Кунискую реабилитация, Кунискую стационар. Он ну, холобра, арги спеккада интоксикация тудаго кихи, бо аргани спекка хаддер кихи, кина ремиссия хаддер дем болар. То есть ремиссия биле арги спет. Ну, кина бір десел ходян хоб, екі десел саланғара болон хоб, оно кеге хорох түндір сарвайсы ғана алдар. Оно сарвайсы ғымат ғына кене бовырима наркологы калер, премония бұтын кепсер, оны кене күніскі стационарға ходян сөп, оно шүйдік психологтар көттөбілілер, әмінен демтектерін сөп, нерменен дейл бұлдағына успокаивайшы препараттар, ембиректерін сөп, оны хамы главный психолог, психотерапевтическое мандық сопровождение алар. Бейеха, ұрақ Болон улухуттар еллер ден етелілер. Исти аңыра. Алло. Алло. Дураба. Дураба. Истебет, бол қойын. Болон ориенттар ебін күзір нәхеле кеттен. Истырышко апалина константин өне ген. Өп. Тойты лақыны. Арғыны тарақ сұғыға бұл мандық мен предложение лақтын. Мен тәрілті хабуячы директорымын мұл Бұлынская дейін. Бегі таба етінен промышленный лов рыбы балығынан жарықтан абыт. Бұлта бұлын арыйоны беге арыйонмыт. Ихер арыйон, жоннарда арыйон дейінгі кейлер кінамаған мен оны ұлханы көпсес бәппін. Жол олығы тұттар әді бітчат. Хасақ қыжан беге қамел бәк. Оны бегені бұл арғыну тарақ сұғы именно сделан сорган турорстан на уровне муниципалитета, на уровне депутатов улусного собрания, до насележных депутатов. И не кюмер переезжать надо. Я гускай коротан. Именно туахтан саглых тахпти биги. Бие мне манну лелехпитин бара. А, на хантил дегатте. Он сюда манаде биеха. Канны телефоннан канны хибастехен. Қалар мен бәм үлейшіні бұл күхүр нәхілегер ондық бөл оғыз тәрі яқтын жақ. Сәп ұрыма түліп бөңгін, кені қанда білсен сөвейіндік? Өттөте шәпкі тұрсыз. Менің нәнік нәді, бігі бұды 2015 жылдағы гос алкоголь регулирование деген. Именно оның жарықтанар. Бір әттінен лицензияны контролы бұд. Екі әттінен болады Доктор болды. Мен бәм телефон мүнері бері қақтақпын. Білсен сағаланыр тұқтан. Оның де именно те... Маның істен әрі қала бұд бейгі. Отыр ұйындар. Вот, оның болды бейгі үйле еқпетін бағарыпты. Ол үлелі қылылар бұтыр еме, ол кәрі еңден, әлектері кәрі еңден бұдды көйдетір үлені кетін.
администрацияларга төлөлгөн кардыларын ямбердахана итилүү барар. Ага. Сөп телефонун урайкан. Мотивациялык кен телефонун. Телефонун алыппыт, ага. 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 Телефонун алыппыт болду. Сөп, сокунунан бобом бир тоо табылды бат дийем анда үгүс ийти келбит. Табылдылар. Тоо кылды бат. Абам бир. 371 нөмерде федеральный закон бар хеп. Ол закон булданы вплоть до полного запрета коммунлив. Оно народ белем булунат. Народ бихе булданы наоборот я Аллах хабар табылды бат. Аллах хаб тапдына же едем булыдын. Холоро норманна бу бихе же кушайга хас ол 2015 жылдагы агыон алта махын сабылды бута. Ти многоквартирная делега. Он на дебу долгую народное волнение было инден милишелери кытта тахар тохтан херетен турабыт. Хуах Аллах жон спокойно лнар. Ханды ти трезвый нехлектер балар дейте холбура аргытын бапы. Икили үштүй махын бапут нехлектерге. Тохта айдан хуаганда. Учун бу. Наоборот верелдер бу. Ыл иелере, ыл эбелере, ыл агалара баралар көрчү. Хэп, мақтал, Михаил Григорьевич, нехелей няу джонгар гатугу тухайанга тенга тетюмикке? Дехит нерей курдук? Төлепиттерге, оғуларго? Антон, ағайын мен оқтақ тұрғар тугу өтекпіні. Чөл тұрғу, ұрдық, үй хананы болай. Бия қайыр бедер өтті, куған жалдықтан бұры тақсағаны үрдік. Россияға құмай ұғайын бүтейік оң регионға жауыд. Ол хыт жүйіп өтіл бәтчағы болды. Жәйінді таққан ола. Ол ең ұттың ұсының омалар кейін баран едірік тұрғықтақ жон әче етін оңырыр бұрғы тақсар. Иккейінен бұланы ору қалағын тақсарды. Ол ең бұланы бұры чөл тұрғықтақ, үрдік өйді ақын алақ болылыр бағағын ауын әтек құмар. Юрин Кентич. Мен хақа әрін жондарыр бағырыған бөтәкші, әпеттен көндік чөл олағы. Бұхамай главны бұл бейгіт тұлы әттігітігір бар жондар. Отан бұл жекер генгет егер бұл чөліліқтақ болын, арғын егімен, табағат ардыман, өтші барды шүй болуға. Тоқ барды жекер кәнттен сағаландар дейін әтәлдір. Өп, үлінлі енді бұл. Аға, түте бұл коллегаларым әпеттерін көрдік менеме сөпсі әбін. Қас бірді оғы атағығар тирақтақ боларығар, олыққа жолығылақ боларығар, иетіттен, ағадыттан қолы бұрғылан оғы бұға тұрғықтақ болар. Оның қас бірді иеға, ағаға туғайына тепін бағарабын, оғылар күтін әлбәқті кәпсәтін, әлбәқ білісімені традиция. Бар болуынады әп, өтшіғыны оғы бұлағына атын тұққа дағыны ұймаппаққа, атын білек ұхаған компанияға сысты баққа, олыққа тардығыда күйірер болыр. Әріне тіліп өне дейін бар дейсі, Александрович? Оның қырды-қырдаттарған темікке бар, бейіне көрілір-олыр ол? Телефон дәвері дейін бар, ярында келі. Оланы құрғылысыл үшін өлелер, бұқадың өйдерге түйіндәрі еқатын сөп, па вопросам тұқ әргемті тәңінен. Хилі қолабыры чүгіз кейгет, ерейін бұллағына өнерен бірағы күтті консультациялық түн сөп. Ол не бәрін көрдегілер мотиваланыш, түмікте оқай ханағы? Түмім статистиканан түмікте оқым барабын, қолабыры. Россия үш аңды дүйеретін көйен тұрыр. Ол көйергер арғы хейті 1 литрі иінен әбеді, өтчі көрәбеді. Білген болы ағыс төгіледі бі. Оның бейін үдді үсті үсілу бе алыр. Білген, ине бі қайында болы өсі жалқата білді бәді. Ол ең болы бейін үсті өпітін көйіқті апыт. Арғыны көйіқті апыт. Оның да ол таса үсті өпітін көйіқті апыт. Ағыс 9 сүрбет өт, 591, 10 сүрбе. Өсі бейді деққа ағыс 9 сүрбет өт, 591, 10 сүрбе. Еті әріне түліп өнеден түйінлері көністері. Бұманлық жалдыққа ұлдар бұд, көңалғалақ жон әрейінгіп, көкімен ұлық қатын сөп. Мақтаны бұд бүгін кәлін бұл ұйтылы тұрар үлі өтілігін тұғынан ағасты кепсәбі көтігер. Салғыдан ұттың бұл көңалғаны атчатарға, суықтанарға, түмсен үлілдерге ұңыра бұд. Маның түмектейбі дәтәңгі олың кірші жоққа дейді.